suis en train de donner mes premiers coups de pagaie pour notre superbe aventure. 4 jours, 3 nuits, parc régional du Poisson Blanc. J'étais avec mon chum Fred qui est ici en arrière. Salut Fred! Bonjour tout le monde! Bonjour! On s'en vient de faire un super séjour, camping sur des îles, pêche à l'achigan. Manquez pas ça, restez à l'écoute. Bon visionnement à la gang. Go mon Fred! Nice! On peut dans ça, voir. Ah, belle achigan. Que dire de plus qu'à date, on a une tabarouette de belles journées. Ça fait 4 heures qu'on est arrivé. Fred a réussi à se pogner un beau petit achigan tantôt. Il en a perdu 2 très beaux. Moi, je suis bredouille, mais c'est pas grave parce que on est bien en tabarouette. Puis là, il nous reste peut-être une centaine de mètres. On arrive à notre spot de camping. Fait que on se lance ça puis je vous montre notre spot. Donc, on est au spot numéro 36. Ici, on a beau petit coin rond de feu, table à pique-nique. Une petite table ici vraiment cool, là, faite en bois. On a un premier spot ici pour une tente. Si on continue, on avance, on avance, on avance, on va avoir ici le deuxième spot pour la tente. Puis là, on arrive à mon spot coup de cœur, gang. On vient se déplacer ici. On arrive ici. On s'en vient. Ça roche ici. Puis, regardez-moi la vue. Non, mais c'est-tu pas beau? Complètement fou. Très content d'être arrivé au spot. J'étais avec un bon chum qui tripe sa pêche autant que moi. C'est la première fois qu'il vient ici, fait que je peux lui faire découvrir le spot. Puis ça, c'est encore plus le fun. Fait que c'est notre spot pour les 4 prochains jours. Restez là, il y a des belles bouffes qui s'en viennent, de la belle pêche qui s'en vient. On va aller explorer aussi, il y a des sentiers pédestres, on va aller se promener. La tente est installée, il reste à aller s'ouvrir une bonne bière puis commencer à profiter du trip. Yes, sir! Bon ben, celle-là est satisfaisante.
pas à la mouche, c'est au Rapala. Mais celui-là est très satisfaisant. Premier achigan, 10 tripes. Puis à tous les maniaques d'achigan, ben désolé, mais celui-là, il va se faire manger. C'est une belle grosseur, c'est pas un gros. C'est parfait pour un petit lunch. Le leurre avec lequel que je viens de prendre ce bel achigan, c'est le Yo-Zuri 3DB dans le couleur rouge, noir et orange. Je suis à une trentaine de pieds du bord. Je cache vers le bord, je ramène. C'est lui qui a payé à date. Pourquoi ce match-là, Léon Marquis? Capi. Oh, ça vous frappe à bord. À soir, on fait un atelier cuisinaire. Je vais montrer à Fred à cuisiner. J'ai hâte de voir ça. Poivron. Non, tu vois, je l'aurais pas coupé comme ça. Je chiale tout le long. T'aurais pu ciseler de l'oignon, par exemple. Oignon. Ça sent bon. Ouais. Patate. Pour notre premier souper, moi j'avais dit à Fred que nous amenait le premier snack. Des bonnes côtes de bœuf élevé en nature, sauvage, libre, 100% bio. Avec papillotes de légumes, oignons, poivrons, patates, champignons qui vont se faire rôtir tantôt. On pitch ça avec des épices blancs de chêne, un petit peu de thym, du beurre. On va se cuire ça sur le feu de camp, gang. Alléluia. Ça va être malade. Non, ça, c'est le mien, est plus gros. Un petit ingrédient à ne pas sous-estimer quand vous faites une bonne papillote, là. On veut rajouter de l'humidité. On veut rajouter du goût. Bonne bière. Ça va être bon. Tu regrettes-tu à date, Fred? Chris, c'est pas en tout. Je regarde mes photos, elles sont pas très belles, mais bon. Chacun ses talents. Viva les campings! Faisait longtemps, gang, que je n'étais pas sorti de même en canot. En fait, ça fait depuis le Yukon que je suis pas sorti en canot camping comme ça. Donc, environ 2 ans. Ah, mais t'étais dû. Puis, j'étais dû. J'étais très dû. Ça fait du bien. Merci, Fred, de m'accompagner dans ce trip-là. Plaisir, Léon, je te remercie d'avoir invité. Moment de vérité, gang. On va se le dire, là. Checkez le décor dans lequel on est. On a un super beau feu de camp, une bouffe de roi. Comment tu veux ne pas être heureux avec une situation comme ça? Fait que là, merci la vie.
Bon, ben les amis, c'est l'heure de manger. Fred, merci encore de m'accompagner ici, mon gars. Merci, mon homme. Bien content. Vraiment cool. C'est super, merde. Checkez la vue qu'on a. On va bouffer ça devant le coucher de soleil. Ouais. Regardez la bouffe. On s'entend là. Champignons, poivrons, oignons, patates, steak. Tout ça cuit sur le feu de camp, gang. Avec une vue phénoménale. Fait que, bien dormir la soirée. Hey, c'est bon. merci, gang, d'être à l'écoute. Puis on se revoit demain matin. Hey, bon matin la gang. Bon matin Fred. Bon matin, M. Marquis. C'est vraiment le fun parce qu'il annonce quand même super beau tous les jours qu'on est ici. Beau et chaud. Mais la nuit, ça redescend à 14-15 degrés. Fait que ça nous permet de dormir au frais, se lever le matin avec une belle petite fraîche. Le soir, comme hier, on était sur le bord du feu de camp. Il y avait la belle petite fraîche, puis on avait la belle chaleur du feu de camp. Très agréable. C'est parti pour notre petite expédition randonnée. Randonnée. Mais c'est très drôle parce que j'étais avec Fred dans le canot, puis on n'est pas coordonné par tout, qu'on vire en rond. On se fait bien rire. Fred, on va encore virer en rond. Parti. Hey, on va virer de bord, on va aller chercher 2 canots si ça continue de même. Ou on change, on switch, là, c'est bon. Je te perds, ça perd, c'est pas long. C'est parce qu'on baguait pas pareil pendant tout. Faut vraiment bagayer en même temps. Je vais te suivre. Chris, pourtant, j'y allais mollo en plus, ça pagaie. C'est moi qui ai poussé trop fort. Ah. Je vais l'air de ramener. Ah, c'est vraiment beau. Vraiment impressionnant. Yeah man, c'est l'heure d'aller souffrir un peu. On vient d'arriver sur le spot pour monter sa montagne. Fait que, on va commencer à monter ça. Fred, il est en forme, il sentira même pas ça, mais moi c'est un autre game. Va t'attendre, regarde, Marquis. Le bonhomme, il est pas en forme. Mais c'est quand même un pas pire dénivelé. 85 mètres de dénivelé sur une piste de 880 mètres. Ouais. Fait du bien. Hey, en fait une chaise, ça soit. Direct à hauteur. My goodness. Yeah, man.
Bon, ben, mission accomplie. On va avoir fait le sentier aller-retour. On était voir le super beau point de vue en haut. Bien content. Je l'avais fait, ce sentier-là, il y a 4 ans, 5 ans, avec mon chum François. Puis, on avait vraiment aimé. Le point de vue en haut, c'est extraordinaire. Puis, je m'étais toujours dit, un moment donné, on va revenir, me retourner en haut, aller prendre des photos. Puis c'est exactement ce que j'ai fait. Non seulement c'est bon pour le cardio, mais je ramène avec moi plein de beaux souvenirs. On va-tu voir c'est quoi, Fred? Go. Ouais, ben c'est pas laid ça, en fait. Hey, il y a une souche là. Hey, tu veux cachette en dessous de ça? Wow, man. Un autre belle petite chute. Hey, que c'est beau. Le son, hein. Le plaisir d'être de retour à notre site de camping. Puis en revenant, on a arrêté de faire 2-3 petites expéditions. Puis j'ai arrêté de chercher ça ici. Des petites pousses fraîches parce que je veux faire de la saucisse d'ours. Puis mon frère m'a donné une recette que j'avais testée. J'ai demandé à avoir une recette vraiment forestière. Puis mon frère, il dit, pogne des petites pousses que tu vas trouver fraîches dans la nature, avec des bleuets, du sirop d'érable, des trucs comme ça. Puis, fait que je reste aller faire ça, peut-être éventuellement avec mon frère. Ceux qui aiment la bouffe, restez à l'écoute sur ma chaîne YouTube parce que prochainement, avec mon frère, on se fait une journée bouffe. Ça va être capoté. Là, Fred, c'est quoi le planning pour aujourd'hui, là? Un peu? Je vais te donner des cours de mouche tantôt, Réal. Yeah! T'es chanceux, hein? Ça va être le fun. Ça va être malade. Yeah, Le man. soir, on va pêcher tranquillos. Ça va être Ouais. mollo, là. C'est une bonne expédition le matin. On vient de se clencher un 7 kg à peu près en canot, en plus d'une bonne expédition, d'une bonne marche. Fait que là, les messieurs ont besoin d'une bière. Shake. Je viens de finir d'arranger les 2 achigans qu'on a pris hier soir. Fred une, moi une. On avait décidé de se les garder pour se faire un short lunch ce midi. Fait que quoi de mieux qu'être dehors, dans le bois, manger ce qu'on a pêché hier. Fait que ça, mes épices maison. Ça va être délicieux, Léon. T'avais aimé mon brochet l'année passée, là on va voir avec l'achigan. Effectivement. Ça, l'achigan, c'est moins goûteux que du brochet, mais ça va être bon pareil. Wow, c'est le mélange qui est important. C'est pas comme si tu venais juste de laver, là. Ouais, mais c'est ça. Je viens juste de laver. Ils sont propres. Une cuillère, 2 cuillères de bonheur, 3. 3 cuillères de bonheur. Donne, je vais m'en occuper. Je vais mettre dans mon sac. On brasse comme il faut. Puis là, malheureusement, j'ai oublié l'huile. Le seul corps gras qu'on a, c'est du beurre. Ça va être de l'achigan frit dans le beurre. Ça va marcher. Bon appétit, Fred. Bon appétit, monsieur Marquis. Du bon poisson. Oh, c'est piquante. Ah, tu penses? On va sentir tantôt. C'est piquante. Ah, c'est bon. Pas aussi bon que ça aurait frit dans l'huile. Mais. Ah ouais, c'est relevé, hein? Oh oui, c'est très relevé. Je me rappelle que j'avais fait des tests à un moment donné, des bâches plus piquantes, des bâches moins piquantes. Pour moi, celle-là, c'est une piquante. Ben, pas si pire, hein? Moi, j'aime ça. Ah, c'est bon. Ouais, hein? Ouais.
Petite bière. Oh, crée-fouille, man. Hey, tourner de même, ça prend ça. Petite bière série panache, double limonade IPA. Très bonne pour des grosses journées chaudes. Bon, après la petite entrée de poisson, moi j'avais fait l'autre fois chez moi de la brisquette de bœuf. C'est la première fois de ma vie que je faisais ça. Je l'ai tout effiloché. J'en ai mis une partie sous vide avec laquelle je vais me faire des wraps. Fromage, restant des légumes de hier, une petite mayo. Fait que bien facile, bien simple, bien rapide à faire. On mange, puis après ça, on verra bien ce qu'on fait. On prend ça mollo. Mais ça. Tu manges quoi, toi, Fred? Ben simple. Fait maison, esti. Fait maison. Déshydraté. Spaghetti déshydraté, fait maison. Spaghetti fait maison bolognaise, déshydraté chez nous. Mis dans l'emballage Mountain House. Bon, dans les dernières minutes, j'ai essayé une autre technique. On pêchait du côté où c'était sombre, où il y avait de l'ombre. Puis on n'avait rien eu, ni moi ni Fred. Là, je me suis dit que j'allais essayer du côté du soleil, donc du côté du Grand Lac. Puis je n'ai perdu une belle. Pas une immense, mais une belle. Après, j'ai perdu mon leurre. J'ai changé de leurre. J'ai continué à pêcher. J'ai eu 2 suivis. Après ça, j'ai retourné dans le même trou que j'avais perdu mon premier leurre. Puis j'ai perdu un deuxième leurre. Puis là, je pense que j'ai compris où ce qu'ils se tiennent. C'est juste que la pêche est beaucoup plus dure du côté du lac. Il y a plus de courant, plus de vagues, plus de vent, plus de bateaux. Donc c'est beaucoup plus dur. Tu peux pas juste te laisser dériver tranquille là puis caster tout le long de l'île parce que des vagues d'un pied qui passent à chaque fois qu'il y a un bateau qui s'en vient. Mais on va s'arranger pour prendre du poisson pareil. Donc, l'heure du souper. C'est Fred ce soir qui régale avec des brochettes de poulet. Je vous montre ça. Bon, j'ai oublié la moitié des brochettes, mais bon. Qu'est-ce que t'as fait, Fred? J'ai oublié les brochettes. Quel... Ça, c'est des brochettes au poulet et sauce voisin. Mariné 2 jours, puis fumé sur le charcot. Mais t'en as oublié la moitié. À peu près. Ouais, mais tu sais, normalement, c'est une brochette par personne. Parce qu'on mange comme des cochons, tu sais. Ouais, mais t'en as oublié la moitié quand même. Je serais plus mesuré, je dirais que j'en ai amené la moitié. Ça va être bon pareil. Tu nous sers ça avec quoi, Fred? Un riz jasmin, salade César. Cool! Un peu de fraîcheur. Ouais, ça va faire du bien. Des légumes frais. Bon appétit, mon homme. Bon appétit, Léandre. Beau toué. Ouais, bon. Ben oui. Bon matin la gang. Après notre petit café matinal, on a décidé de partir en expédition pêche. J'étais avec Fred dans le bateau. On a décidé de partir les deux ensemble. Parce que ça nous tentait. Puis on vient explorer un coin dans le bas des îles où ce qu'on est. C'est Viser-la-Chigan encore, bien sûr. Fred est à la mouche. Moi, je suis au lancer léger. Mais le fait que Fred est avec moi aussi pour la pêche à la mouche, c'est beaucoup plus simple parce que moi, je contrôle le bateau en arrière. Ça permet à Fred de pouvoir se concentrer juste sur son lancer. Fait que ça, c'est un gros plus pour lui.
C'est ça. Là, je vais me forcer dans les lancers. Ouais. Fais des beaux lancers, Fred. Montre que t'es un bon professeur. Ben là, faudrait que ce soit toi qui mouche. Allez-vous vous moucher, monsieur Marquis? Pas encore. Si on prend pas de poisson ici. Si on prend pas de poisson ici. Bon, premier achigan en 2 jours. C'est pas un gros, mais je le prends. Il a attaqué une première fois sur mon leurre. Je l'ai raté. On a essayé en mouche, on l'a raté. J'ai relancé mon leurre, il est venu le chercher. Un petit flicker shad de couleur dorée. Fait que premier achigan en 2 jours. Ça retourne à l'eau. Fred? Adieu, Achigan. Salut Achigan. Et les petites mains qu'on avait un matin. Ouais. Fait que premier en 2 jours, monsieur est content pareil. Cette grosse-là, t'as comme... Ah, c'est fait chaud en sacrement ici. C'est beau pareil, hein? Ah, c'est super. C'est magnifique. Bon, on vient de traverser dans comme une petite baie. Vraiment cool. Puis on se disait, hey, ça c'est un spot à brochet, parce qu'on sait qu'il y a un peu de brochet dans le coin. Fait que là, on essayait des leurres, on essayait des leurres, on essayait des leurres. Puis à un moment donné, on faisait le tour. J'étais à la traîne en arrière. Puis j'ai passé à côté d'un achigan qui était droit de même. Fred, il venait de tirer avec sa mouche. Fait que notre baie à brochet, c'est une baie à achigan. Fait qu'on a changé complètement nos setups. C'est fou. On en voit. Il y a beaucoup de juvéniles. Du petit achigan, là, environ un 6 pouces de long, là, on en voit beaucoup. Ils suivent nos mouches, ils suivent nos leurres. Mais on voit pas de gros. On ne l'a pas vu. Fait que, je sais pas, on sait pas son où. Fish on! À la traîne, tabarouette. Il a pas sauté. C'est un brochet? Ah, là, il y a ça. Ah! On verra pas dans l'eau. Ah, il veut. C'est que c'est là de la chigan. Ah, puis c'est un beau en plus. Peut-être ça tantôt. Là, il s'est pas trop débattu, lui. Hein? Oh, yes! Il give up, est-ce que tu l'as pogné? Yes! Yes! Deuxième poisson de la journée. Félicitations. Deuxième achigan de la journée. Plus gros de la fin de semaine. Superbe achigan. Merci, mon homme. Fait qu'on le remet à l'eau, Fred. Oui. T'es prêt? Tu me filmes? 1, 2, 3, go! Ouais, il est parti sur le dos. Hein. Il est parti. Il est faible. Bon, Fred, c'est à ton tour de te laisser parler d'amour. Ouais, un petit achigan à mouche. On va s'amuser. C'est cool, ça. Yeah! Il l'a suivi pendant un bout. Je dis, oh, on le pique-tu, le pique-tu pas? On va le piquer. Ah, mais c'est ton premier de la journée quand même, là. Faut se le dire, la pêche est très dure. Ah, j'ai pogné plein de bébés un matin, mais là, j'ai des bébés. Là, il y a un petit peu plus gros. Ouais, hein. Puis il te fait, ouais, il donne un beau show, mon homme. Ah ouais. On va dire que je sens ça à la carte. Ben, c'est un beau achigan à garder, ça, Fred, là. Tu disais que c'était un petit, mais c'est pas un petit. Moi, je le garderais pas avec notre doré, celle-là. Moi, je ne prends pas de photos. Moi, j'ai pogne, j'ai crise dans le panier. Non, là, on jase. Pas une vedette, moi, là, Léon. Un beau petit keeper. Il est beau, hein? T'as-tu dit que t'étais une bonne vedette? Non, j'étais pas une vedette. Ouais, moi, je trouve que tu fais pas mal vedette en ce moment. Ouais, c'est ça. Avec les lunettes. Avec les lunettes, le poisson, tout le kit. Les lunettes par Jésus qui me brûle. Wow, salut toi! C'est drette une tortue de même qu'on avait vue, man. Wow! Fait que petit topo de notre pêche gagne un matin 2 achigans, 3 achigans.
Ouais. Ouais. 3 achigans, un doré. On a décidé de garder un achigan, un doré pour manger. Fait que ça donne quand même très bonne quantité de viande. Un bon repas. Oh oui. Ah, ça c'est beau ça. T'as l'air d'un gars prêt à vouloir manger, Fred. J'ai faim, sacrément. Je mange juste un muffin le matin. Je vais prendre la première bâche pour goûter. Amène du poisson pané au beurre, ça. Ça fait déjà. On n'est pas pauvre. Non? Bah. Peut-être pas tout, peut-être un peu. J'essaie de t'attendre, là. Attends-moi pas, mange. Ça, j'en ai pas. Mange, toi bien, je suis occupé à nous nourrir. Oh, wow, man, ça, là. Ouais. Il est beau, lui. Ouais, ça, c'est du doré. Et on va avoir 3, peut-être 4 batchs. Ouais, quand même. Vraiment cool. C'est excellent. Ah ouais. Fraîchement pêché, fraîchement cuit. C'est dur d'avoir meilleur que ça, là. Vraiment. Oh, pauvre petite. On vient d'arriver de pêcher, gang, puis ça fait 2 jours que la tortue est proche de notre spot. Puis là, on arrive, je la vois commencer à descendre la course, puis regardez au sol. Un trou ici, un trou là. Fait que ça fait 2 jours que moi et Fred, on se dit, elle se prépare à pondre. Puis c'est exactement ça qu'elle est en train de faire. Malheureusement, on la dérange tout le temps, fait qu'elle n'est pas capable de pondre, pauvre petite. C'est plate, c'est triste. Bon, dernier soir, dernier souper. Qui dit dernier soir dit bonne bouffe. On a passé 3 jours ici déjà. On a pris du poisson, on a bien mangé, on a profité, on s'est promené en canot, c'est vraiment trippant. Puis là, à soir, on a gardé probablement le meilleur lunch pour la fin. On a amené poitrine de bernache chassée par nous lors d'une de nos sessions de chasse. Puis on a de la pointe sexuelle de chevreuil. Merci Luc pour ton art. Fait qu'on a ce soir du chevreuil, de la bernache. On va se cuire ça sur le feu de camp avec les épices de mon chum de Je suis bien dans le bois. Je vous parle souvent des épices de l'enchaîne que j'aime beaucoup. Le sel forestier de Je suis bien dans le bois, je les adore aussi, je les utilise souvent. Si vous ne connaissez pas soit un, soit l'autre, allez les voir, gars, je vous les montre les deux. Là. Fleur de sel boréal, sel forestier, Je suis bien dans le bois, c'est vraiment des épices à connaître, faites au Québec par des passionnés de bois, de forêt, de viande rouge, de viande sauvage. Donc ces 2 épices-là, pour moi, c'est des énormes coups de cœur. Vendredi, on a pris ceux-là pour la viande de bœuf. Ce soir, j'y vais avec le sel forestier. C'est tellement des belles épices, ça sent tellement bon. Oh ouais, puis pour compléter le souper, quoi de mieux qu'une bonne papillote de légumes. Je le sais, on en a mangé avant hier, mais c'était avant hier. Fait qu'on a le droit à ça. Poivron rouge, oignon rouge,
patates, épices de chou bien dans le bois là-dedans, un poquito de beurre, ça va s'en aller sur le feu. Fait que, Fred, merci mon homme Merci, Léon. C'était m'avoir super. accompagné dans ce trip-là de Tire déjà à sa fin. canot camping qui malheureusement tire déjà à sa fin. On est à notre dernier souper au parc régional du Poisson Blanc. Dis-moi donc, vite fait, ton expérience à date. Écoute, on était quand même chanceux parce que, tu sais, on a eu du beau temps presque tout le long. Mauvais temps première journée, mais on était capable de monter nos tentes au sec. C'était parfait. Puis on n'a pas eu de mouche. Ça, c'est quelque chose. Parce qu'on est, écoute, normalement, on aurait dans le pic de la mouche présentement. Je Ouais. suis en camisole, j'ai pratiquement Pas mis de thermocelle qui roule. thermocelle, rien, pas de dés dessus moi. Ouais. C'était vraiment cool. Fait que, tu sais, les conditions, c'était vraiment belle. La pêche, c'était quand même super. Tu sais, on a eu nos achigans matin. J'ai un beau combat, t'en as eu un aussi. On a mangé du poisson quand même 2 jours de temps. C'est ça qui est cool. On a réussi à manger du poisson 2 jours de temps. Puis tu sais, ce qui est le fun, c'est que j'en attrape, t'en attrapes. Ouais. C'est plate quand il y en a juste un qui Ouais, attrape du poisson, puis de l'autre qui le regarde. T'sais. Ouais. Non, puis tu sais, le site c'est vraiment beau, c'est magnifique. Vraiment. Là, on s'est mis une passion pour la photo. Puis j'ai envie de prendre une photo de macro de fleurs. Puis d'insectes. Alors, j'ai vraiment aimé mon expérience. Puis le canot, c'est super cool. Là. Tant mieux, je suis content. J'ai vraiment adoré ça. Puis ce qui est drôle, c'est que c'est l'hiver passé, Fred a regardé mes vidéos que j'ai tournées ici il y a quelques années. Puis il m'a dit, ça a l'air malade, j'aimerais ça y aller. J'ai dit, pardon? Il dit, j'aimerais ça y aller. J'ai dit, t'es down de venir? Il dit, oh ouais. J'ai dit, OK. Watch me. Un mois plus tard, on recevait comme le tirage au sort. C'est un tirage au sort pour venir ici. J'ai sorti d'un premier, ce qui m'a surpris beaucoup parce que les 2 fois que je m'étais inscrit, je n'étais pas sorti. Puis là, je me suis inscrit, je l'ai sorti d'un premier. J'ai eu le site que je voulais, dans les dates que je voulais. Fait que c'est comme si un peu la vie était de notre bord pour... Ah ouais. Ça fait 2 mois qu'il mouille non-stop. Vraiment. On arrive ici, il fait beau soleil, des belles conditions. On a eu une petite pluie au début en arrivant, puis tu sais, c'était fini après. Ouais. Puis là, il était même pas dérangeant. Non, vraiment pluie, pas. Vraiment pas. C'était juste parfait, c'était bon pour la pêche. On savait ce qui s'en venait après aussi. Exact. Ah non, j'ai vraiment aimé ça. Fait que, gang, à la maison, j'espère que vous appréciez la vidéo. On s'enligne sur notre dernier souper. Ça va être bon. Poitrine de bernache, poitrine de chevreuil, épices, je suis bien dans le bois. On a des petites papillotes avec oignons rouges, poivrons rouges, patates, beurre, épices. Une petite bière ici, WPA tropical, avec ça. Fred, bon appétit. Merci de m'avoir accompagné dans ce trip-là. J'apprécie énormément. J'apprécie aussi, merci. Parce que si tu n'étais pas là, je serais pas ici. Fait que merci de m'avoir accompagné. Voilà. Merci de m'avoir guidé dans le canot. Je suis en train de me coordonner. Aucun stress avec ça. Prendrai des cours de danse. Hey, bon appétit, mon chum. Merci, toi aussi. Encore bonne. Hey, chevreuil, moi, il est cuit. À mon goût, à moi, il est cuit. Ton bord. Parfait. Viande de chevreuil. Ah oui. De la longe sel. Merci, Luc. Oui. On va goûter à ça, ce chevreuil-là. Je sais pas c'est lequel. Je sais pas. Mais c'est un honneur de pouvoir manger ça ici, en ta compagnie. Merci, Léon. Pareillement. Oh, wow. C'est bon? C'est bon, man. C'est bon dans la gueule, comme on dit. On va dire ça. Ouais, c'est bon. C'est bon en tabarouette, là. C'est vraiment à job, les épices. Hein? Ouais. My God. Hey, on va se bourrer à la face, mon frère. Salut, gang! On sera pas vaillant. Wow.
planning de la journée, c'est pas compliqué. Pour l'instant, on est en train de ramasser nos choses. Par la suite, on s'en va se promener en canot, on s'en va pêcher toute la journée, découvrir le spot. Je veux montrer des petits spots de pêche que j'avais découverts les années précédentes à Fred. Bon, c'est un adieu du camp numéro 36. On vient de passer 3 super belles journées ici. La 4e journée de notre trip, ben, on s'en va sur le lac pêcher. Puis là, regardez, gros soleil en arrière. Il annonce 27-28 degrés. Pas de vent, pas de nuages. Elle va être chaude, les amis. C'est parti, la gang. Hop. Je viens de faire un esti de saut, gang. Ça a décidé de popper tout seul. Je sais pas pourquoi. Ça a fait... C'est donc ben weird. Je le sais pas. Je comprends pas. À vue, esti. Je l'ai vu venir chercher mon leurre. Hey, que c'est combatif, ce poisson-là. Ah, c'est décroché. Et que c'est combatif. Oh, que c'était cool, ça. Un minus, cool. Minus, cool. Ah, ouais. J'ai trouvé le leurre qui marche, avec la technique qui marche. Je vais vous expliquer ça après. Je vais remettre cette petite bête-là en santé à l'eau le plus rapidement possible. La technique de pêche que je prends depuis tantôt qui m'a permis de faire quelques captures, c'est à la jig avec une petite tête plombée style Ned Rig de MDP comme ça. C'est des têtes de 1 quart, fait que ça me permet d'être quand même assez délicat dans l'eau. Ce que je me rendais compte depuis le début de la fin de semaine, c'est probablement qu'on pêchait trop gros. On dirait que la chigan est un peu au ralenti. Fait que tantôt, j'ai vraiment pris une chance. Je me suis dit, gars, moi, y aller avec plus petit leurre, présentation plus douce. Puis là, ça a payé. Donc, le Miss Wally V-Tail, dans le fond, queue en V, 3 pouces et demi. C'est ça qui marche depuis tantôt, avec une tête Ned Rig. La tête Ned Rig fait en sorte que j'accroche beaucoup moins dans le fond. Belle petite queue souple. Le dernier achigan que je viens de prendre, c'est un petit achigan, puis il était vraiment nul manger au complet. Donc, c'est vraiment tout qu'un leurre pour l'achigan. Bon, malheureusement, toute bonne chose en une fin, mon Fred. Effectivement. As-tu aimé ton trip? Ouais, c'était vraiment super. Aujourd'hui, c'était chaud par contre, mais l'autre journée, c'était parfait. Aujourd'hui, on a une bonne. Ouais. On va être coloré. Une bonne chaude. Ton point fort du trip? Mais je te dirais, j'ai aimé faire beaucoup de canaux. On en a fait beaucoup pour vrai. Ouais. Puis c'était physique. Ça a fait du bien. Puis tu sais, l'environnement est tellement beau que... Ça bouge. Bah, tu l'as vu, tu sais, je perdais le focus tout le temps. On essayait de bouger ensemble, puis moi je lâchais la baguette. Hey, regarde ça. Hey, regarde la montagne là. Hey, regarde, tu sais. Fait des découvertes aussi, c'était cool. Ouais. La petite baie avec la tortue. La petite bête, la tortue, c'était l'exploration, cool, l'exploration, c'était vraiment cool. Aussi la pêche, ben écoute, la pêche, j'adore ça. Fait que, y a pas de la problème. pêche a été plus tough un peu, mais hey, on a casté sur un méchant temps, puis on a pêché beaucoup d'heures dans les 3-4 derniers jours. Tu sais, à matin, écoute, on pêche pas le matin. Ouais, c'est ça. Ça fait déjà 6-7 heures aujourd'hui qu'on pêche. À peu près, ouais.
Fait que à la maison, j'espère que vous avez apprécié la vidéo. Fred, merci de m'avoir accompagné, mon homme. Monsieur Marquis. On remet ça l'année prochaine? Oui, on remet ça l'année prochaine. Moi, j'ai spoté le site qu'on va aller l'année prochaine déjà. Celle-là, la pêche, le plateau. Ouais. Mon gars. Alors, Mon là, gars. ça va être pêche. Comme cette année. Fait que merci, gang. Si vous avez des questions sur le matériel qu'on a utilisé, des trucs, vous avez juste à m'écrire dans les commentaires. J'espère que vous avez apprécié la vidéo. Soyez prudents dans vos sorties nautiques, gang. Puis on se dit à la prochaine pour une autre aventure de Léon Marquis Outdoors.